أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة بنية قبول التمسك بمرحبا سيدنا والرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وصحابه الكرام والتابعين وذريته أجمعين، إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين ومفسرين ومحدثين ومصنفين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جند عبد الشيخ عبد القادر الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكريم البنجري والشيخ محمد رسول عنه الحاج إسماعيل البنجري والشيخ محمد أمين الكوبي المكي والشيخ محمد سلمان عبد الباقر والشيخ محمد سلمان بن موليا والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زين عبد الغني ساكن في مدبورة، ونخص خصوصا إلى روح العالم العلامة الفاضل الشيخ محمد مختار عطر البكوري الزوي، ثم الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد القادر السقاف، ثم الشيخ أحمد شاطبي بن الشيخ محمد سعيد، ثم الشيخ حسن الكفري، ثم الشيخ إسماعيل الحميدي، ثم الشيخ العالم الفاضل سالم بن سهير، ثم الشيخ أبي عبد الله المفتي محمد نووي، ثم الشيخ محمد بن عمر النووي البنتوني، ثم الشيخ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأصولهم، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد عليهم بركاتهم وأنوارهم وعلومهم نفحاتهم خصوصيا قراباتهم في الدنيا والآخرة، ويبارك في أولادنا وذريتنا ويرزقنا ويرزقنا ويحفظهم من فتنة الزمان، يحفظ من جميع أهله والإيام من جميع الآفات والأحوال والأذى والبليات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، واختم بصالح الأعمال وطول أعمارنا في خير، وارزقنا العافية على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم إنا نسألك فتوح ومنوح رزق توبة نصوح وصلاح جسد وروح بجاه محمد صلى الله عليه وسلم. رضي الله عنه وعني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدين آمين. الأمر السابع, perkara yang ketujuh, في تحقيق أن البلوط من الحيوان المائع الذي لا يعيش في البر ولكن يخرج في بعض الأحيان إلى البر لأغراض له وهو وقت جريه في الطين. جريه في الطين. Perkara yang ketujuh, pada menyatakan tahqiq, memantapkan, membenarkan, mentahqiqkan, memastikan Annal balut, bahwa itu walut atau belut. Walut kita bahasanya lah. Nah, bahasa kita nih, bahasa Indonesia tuh belut. Itu minal hayawanil ma'i, termasuk binatang banyu. Nah, di banyu. Binatang di banyu. Allazi, yang adalah itu balut atau belut ya kita, atau walut. La ya'isyu fil barri, inya kada hidup di daratan. Walakin yakhruju, tetapi jar sidin terkadang keluarnya si balut tadi, si walut tadi, fi ba'di ahyan, pada sebagian waktu-waktu, ilal barri, ke darat, nah, daratan, ke tanah. Untuk apa? Li agradin, karena ada tujuan, lahu, baginya. Wah, waktu jadi tin, jadi waktu melimpah, limpah pada itu lumpur, lumpur tu nah. Yang ada lumpur tu banyak tak? Ada walut tu. Ha, lumpur ada walut. In faradna anna tina yusamma baron. Amun birron maknanya itu artinya birron kebaikan, amun bar lain. Nah, bar. Hanyanya kami takdirkan. Nah, bar itu apa takdirkan dia. Anna tina jadi maf'ul daripada faradna. Kami takdirkan berarti kada seikung memandangkan. Anna tina, bahwasanya itu lumpur, yusamma baron, dinamakan jua daratan. Nah, lumpur itu daratan jua lah, nya tanah. Baron. Nah, amun dibarsin birron, kebaikan kena maknanya. Nah, lalu anu, mucai memaham kitab. Membarisi salah, artinya salah. Makanya mana dinamakan sama birron, dinamakan dia bebakti. Nah, Allah. Birron basi. Nah, amun baron, darat. Nah, jadi tanah itu, lumpur itu di sini dinamakan jua baron, daratan. Nah, ditakdirkan ya. Nah, tulis dulu. Nah, artinya kena apa? Bahwa minal qismi rabi'i minal aqsami khamsati. Oh, jar sidin. Maka yaitu daripada bagian yang keempat, daripada bagian yang kelima, bagian yang lima, allati dzakarnaha lil hayawanat, yang adalah kami menyebutkan akan ini, yang lima tadi, jar sidin, bagi binatang-binatang. Walladzi, hewan-hewan. Walladzi yadullu wa haqqaqa yuhaqqiqu. Nah, wa haqqaqa yuhaqqiqu. Nah, memastikan ala dzalika umur, ya. Nah, ala yuhaqqiqu itu memastikan. Al awal, perkara yang penambaian, wallahu a'lam bissawab. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din. Amin. Ad-darsu rabi kah? Tuh kah? Iyalah. 40. Rabi, napa ya 44? Empat aja. Ada. Ad-darsu rabi halaman 40. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 40 kah? Nggih. Ya, 40. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsu rabi. Pelajaran keempat halaman 40. Ya, nah. Yalu at-ta'rifu bin nifasi wa muddatihi wa ma yata'allaqu bihi min ahkamin. Ta'rif, definisi atau mengenal dengan sebab nifas, dengan nifas, dan masanya masa itu nifas, dan apa yang berhubungan dengannya itu, ma tu berarti hukum. Ma itu yang di arti barang umum banar maknanya. Wa ma yata'allaqu bihi, sesuatu yang berhubung dengannya sesuatu min ahkam, nah, bayannya daripada ma tadi, yaitu dari hukum-hukum di sini. Tu hubung dengan nifas tadi, dengan segala hukum-hukumnya kena lah. Bihi, dengannya. Sanata walu lah, sanata walu lah tu lah. Nggih. fi hadza darsi at-ta'rifa bin nifasi ya sidi. Nah. Sanatana. Sanatana walu. Nggih. Selagi kami capaikan, nawala tu artinya maambil, maambil atau nawala artinya nawala itu maambil, capai. Fi hadza daripada ini pelajaran akan takrif mengenali, mengenali definisinya dengan nifas tu. Dan kami akan ambilkan, akan sampaikan, akan wa syurut tahu kan tu toleh ya, jadi maf'ulnya. Dan syarat-syaratnya itu nifas, wa muddatahu dan masa-masanya itu nifas. Wa hukma taqattu'i damin nifasi dan hukum akan hukum bagi terputusnya darah nifas. Wa ziyadati dami ala aktsarin nifasi dan bertambahnya lebihnya darah atas kebiasaan kebanyakan daripada nifas tu kalau 60 hari lah, tapi lebih lah itu, ada apa kan ada hukuman cirinya. Nah, awalan penambaian mula-mula sidin maanukan takrifnya. Takrifun nifas itu apa? An-nifasu lugatan, nifas pada segi bahasa al-wiladah, melahir, meranak lah, meranak, wiladah, beranak. Nah, itu bahasa umum bae. Amun ada beranak nifasnya. Kucing beranak nifas umum banar. Nah, ayam beranak nifasnya. Itu umum. Nah, sesuatu itu umum lah mun kata apapun sesuatu yang beranak nifas namanya. Wa sumiyat bidzalika, kenapa dinamakan itu dengan itu nifas? Di annahu atau di annahu itu nifas yakhruju aqiba nafsin, karena kan keluar menggiringnya jiwa. Nah, jiwa. Oh, hidup, makhluk hidup. Nah, nifas. Jadi namakan nifas. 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 Nah, nifas itu jiwa, nafas keluar hidup. Nah, kenapa? Au min qaulihim, atau daripada pendapat mereka, daripada perkataan mereka itu, tanaffasa subuh idza zahara, artinya apabila nampak subuh. Tanaffas itu nampak artinya. Nah, timbul kepala mencangol, nampak kada? Jauh lah, lah, itu nifas jua ada kaya itu. Wah, mencangol subuh aja, tanaffas subuh aja, wah, mencangol subuh, timbul subuh. Wa yu'arafu nifasu, maka dikenal itu nifas syar'an pada syarak yang kita saya pada syarat yang pada agama. Bi anna bahwasanya ad-damu itu darah al-khariju yang keluar ba'da faraghi jami'ir rahim, yaitu darah yang keluar dari sesudah kosongnya sekalian rahim tu nah. Kosong rahim tu daripada anak tadi, darah lah kosongnya, itu namakan nifas. Lah. Wa qad taqaddama syarhu dzalika fi darsi awal, itu sudah terdahulu di sini akan uraiannya demikian itu masalah itu di sini pada pelajaran pertama handak dibuliki, ini sudah dalam pelajaran yang keempat di sini handak pelajaran pertama buliki sudah alasannya syurutus nifas Allah. Buliki sorang. Ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumil amin. Halaman 62. 62 kah? Nggih, waqala pas di atas. Masih bab 62 lah, sebelah berarti. Aduh, handak habis pang lah. Masalah anu kah? 62 tu kan. Laisa. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumil. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apa ujar Nabi? Laisa minna, laisa minna, ujar, laisa minna min ahli tariqina man ladama al khududa ai inda musibati wa khussal khuddu bidzalika likaunihil ghalibi fi dzalika. Ujar Nabi, kada termasuk daripada jalan kami. Daripada ahli jalan kami atau daripada golongan kami, ujar Nabi lah. Kada termasuk orang ini golongan kami. Siapa itu? Man lau dhama khudu inda musibah. Artinya apa? Orang yang menampa-nampa pipi ketika dapat musibah. Ya kaya itu nangisnya. Ya. Ada sekarang. Nah, kaya itu. Mun ada kitabnya berarti ada tuh. Nangis, nangis, nah, nomor kira pipi lah. Nah, ini, nah. Nah, itu kan termasuk golongannya. Golongan siapa itu? Orang jahiliyah berarti. Nah. Dikhususkan nih, pipi nah, khudu pipi. Ketika dikauna karena ghalib kebanyakan fi dzalika itu. Nah. Wa illa kada pang. Fadaraba baqiyatal badan, memukul inya sebagian, bagian, sisa daripada badan. Itu apa? Dakhil masuk fi dzalika, demikian itu pipi, ya lah. Ya lah, pipi itu dari badan ya lah. Pipi nih, badan. Nah. Maka itu termasuk jua kita, anu, memukul pada itu termasuk itu hukum-hukum anu yang tadi menampa-nampa jua lah. Badan. Kada apa do al-aziz. Wasyak jubub, ba, jubub mana? Juyub. Tujuh, iya kah? Iya, ini. Juyuba. Jam'u jaib. Nah. Jaiba. Jaibin. Nah, jam'u jaib. Wa huwa ma yaftihu minal qamisi liyadkhula fihi ar-ra'su li lubsihi. Nah, wa jam'u khudud wal juyub bi i'tibari iradati jam'i li ta'rid, li ta'rid. Ujar Sidi, ujar Nabi, tidak termasuk jua daripada golongan kami orang yang merusak kerah baju tu lah, syaqqa. Nah, merusak jahit ni kerah jamal jahit itu, yaitu sesuatu yang terbuka daripada kamis supaya masuk padanya kepala. Ini mah kerah lah, kerah baju. Nah, bicara ini kawit, ada musibah hancur lah kawit ini. Ya, nangis-nangis, dapat musibah. Kabit-kabitnya baju kene. Kada mau dekat terima. Ini kada termasuk golongan kami jane. Berarti golongan jahiliyah namanya. Ada kan itu. Nah, zaman jahiliyah kaya itu lah. Nah. Apa jar sidin itu bagi dipakainya jamal huduk. Nah, juyub, ya, juyub. Bi'tibari irada jam'i itu apa? Li taghlid, ya, kita menghendaki mengumpulkan. Galid, galis. Syuting lagi. Wada'a bida'wal jahiliyati. Nah, berseru dengan seruan orang jahil, orang bodoh, orang jahil, jahiliyah, orang jahiliyah. Wahiya, wahiya jahiliyah itu ialah wa zaman fatrati, artinya zaman yang kadada nabi waktu itu. Antara Nabi Isa dan Nabi kita tu zaman fatrah tu lah. Kosong, nabi kadida lagi. Sebelum Nabi kita tu, fatrah namanya. Masa kekosongan nabi, utusan kita, jahiliyah namanya. Amun kadida masa itu zaman meninggal, masuk, ada masuk surga, ya, tapi surganya kada surga amal namanya. Nya kada jangan diutus itu nabi di antara sebelum Nabi Muhammad anu lah, lahir lah. Itu fatrah namanya antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad itu, nah, di jangkala, jawas itu, itu zaman fatrah namanya. Iya, nama jahiliyah. Maka dia kadida nabi diutus itu, atau tak lah. Fatrah. Nah, wahini kadida lagi sih, anu, banyak aja, anu, akhir zaman Nabi madahkan sudah ulama-ulamanya mana ya. Nah, apalagi sosial media sudah ya, mana aja lagi. Nah, batak taksir amun akal menuntut. Nah, itu taksir namanya lah. Nah. Apalagi tadi, jahiliyah, wa zaman fatrah qabla Islam. Nah, sebelum Islam. Ya, antara Nabi Isa tu, nah, handak sebelum Nabi kita tu. Ai nada yang berseru inya bimithli nadaihim, seumpama seru mereka jahiliyah. Nahu sama waqafa wajra wasnada. Nah, itulah, itulah. Seruannya rawahu Ahmad dan Syekhuna wa Turmuzi, ada baris Tirmizi, wa Nasa'i, wa Ibnu Majah, an Ibnu Mas'ud, wa laisa murada bihadzal hadis Maka ini bukanlah dimaksud dengan ini hadis ikhraju, mengeluarkan man fa'ala dzalika, orang membuat demikian itu minad din. Nah, ya kita mengeluarkan daripada agama katanya lah. Nah, walakin dalam faedahnya tu, qauluhu, sabdanya laisa minna itu artinya lil mubalaghah, artinya bukan termasuk golongan Nabi fi id'i, an qali Allah sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif ta'ala nafa'ana bihi wa bihi amin. Arabi kah? Wasadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wassadisu, yang keenam. Orang yang maanu jakat ini. Al, menerima jakat nih, ya. Al-gharimu, orang terhutang. Nah, gharim itu orang terhutang. Wahwa itu al-gharim salasatun, ada tiga golongan. Tiga orang gharim ini lah. Nah, tiga orang gharim. Nah, tiga orang. Salah satu lah. Man tadayyana li nafsi, ada yang berutang untuk dirinya. Fi amrin mubahin, pada perkara yang mubah aja. Mubah itu, ta'atan kana au la, buat taat kah nya atau kada kah nya. Oke, itulah, jangan awalan lah, ya lah. Itu ngalih tuh artinya itu, nah. Kemudian awalan lah itu lah. Ya lah. Au la, kada ini. Oh, taat kah nya kada kah nya meminjam mubah tadi yang. Nah, mana? Ya, pertama. Yang pertama. Wa in sarafa, apa jika inya menggunakan fi maksiat pang, menggunakan makai inya maksiat. Au fi ghairi mubahin, kada selain mubah pang inya menggunakan harta bautang tadi. Ka khamri, sepertinya memabuk-mabukan, minum khamar untuk ngarannya, bautang contohnya. Maksudnya, ya apa itu? Aja. Wa taba, lalu nya, dan taubatnya. Taubat iya. Wa zanna sidqu, maka menyangka inya akan benarnya itu taubatnya, fi taubatihi, pada taubatnya itu. Au sarafahu, atau menggunakannya, atau, anu, utang tadi, fi mubahin, pada suatu mubah, fayu'ta, maka dikasih ma'a hajati, dengan hajatnya, dikasih jua jakatnya lah. Nah, yang gharim tadi. Nah, alasnya bi ayyahilla daina, supaya apa, melepaskan inya akan utang nih. Lepas, supaya terlepas inya akan utang. Wa la yaqdiru ala wafaihi, dan kada yuqdiru, kada yuqdiru an mentakdirkan atas wafa ini sempurnanya tingkat ini. Ini cukupnya. Satu lah. Au tadayana, atau orang berutang li islahi dzatil hal. Islah membaikakan itu zat, di keadaannya hal, keadaannya kondisinya baina kaum, antara kaum ini. Mislah orang bekahiliannya baina kaum ini. Lain bekahilian lah. Si kelahi-kelahi lantaran anu aja, ayam mati menyerang saya kena kampung saya. Supaya aman, kita ada watang, kita tunggakan ayam kada usah bekahi. Nah, kan. Itu lah, mewatangkan ayam atau sapi kalau di sini kalau jebol. Nah, lah, itu lah, sakampung sini mana hantam dah. Nah, lah. Misalnya, meislah supaya inya bebaik, karena kaan, seperti khafa, takutnya fitnah, terjadi fitnah fi qabilatain, antara qabilah, qabilataini, dua qabilah, jadi dua golongan, tanaza'ana, tanaza'ana, ta kah tuh? Ta kah? Nah. Tanaza'ata kah tanaza'an? Ja'ata. Ha. Tanaza'ata. Nah, tajana'ata, saling bertengkar-tengkar di kita. Nah, keduanya tuh, kabilah tuh. Bisababi, dengan sebab ala jadi bertengkar tuh, Pak, qatilin, sepada membunuh yang ai, membunuh. Walau yang dibunuh tuh, walau ghairu adami, ada manusia. Bal, walau atau Apa, tetapi walau kalban, sekali anjing bunuhnya yang satu kampung ini abut, anjingnya dibunuh kampung sebelah nih. Abut. Nah, supaya jangan abut. Nah, misal ayam, tongkakan ayam tu nih, nah ayam kada sekahi. Botang kita biar kada ada otang. Boleh. Itulah. Ya, kasanya di sini lah. Walau di sini kalban. Fatahmilu dainan, maka memikul, taskinan kata dipitnah tadi lah. Tahmil. Wa tahmil dinan, maka menanggung akan utang untuk menenangkan bagi fitnah supaya jangan terkelahi. Nah. Ini fitnah. Fayu'ta dikasih, dikasih juanya. Yang ya, tamayyiz, ya. Tamayyiz kada berbeda. Apa yang kada beda tu? Ta'yin raf'il fi'ili wa nasbil maf'uli. Misalnya kada terbeda yang antara rafanya fa'il dan nasabnya maf'ul. Nah. Nah. Nahu, maka tiada terbeda berarti nampak, jelas ta'yin, nyata rafanya fa'il dan nasabnya maf'ul. Nahu, daraba Zaidun Amran. Daraba telah memukul fi'il, Zaidun fa'il, Amran maf'ulnya yang dipukul. Nah, di sini idz la karena tiada yu'raful fa'ilu, kada diketahui itu fa'il, minal maf'ul, daripada maf'ul, illa bi raf'il awal, kecuali rafa yang awal, hanya penanda. Wa nasbi tsani, dan nasab yang kedua. Nah, wa qauluna, dan perkataan kami bi harfi jarin, dengan huruf jar asliin, jar huruf asli jadi mukhraju, maka dikeluarkan di harfil jar jaidah, jaidati. Itu jaid aja lah, kada datanya lah, jaidi lah. Takeluar aja kita huruf jar, tapi tambahan huruf jarnya tu. Fayajuzu, maka boleh jaru fa'il, jaru fa'il, jaru fa'ilnya bihi, dengannya itu huruf jar nih. Nahu so ma ja'ana min basyir, nasyirah. Basyir. Nah, min basyir. Nah, min basyirnya, basyir itu maf'ulnya kan? Fa'il. Tahu sih lah. Nah, tiada mendatangkan kepada kami oleh Basyir. Nah, tiada datang kepada kami oleh Basyir, kata artinya. Minnya tu ada aja, untuk kita kan tambah ni, kita tambah ni. Nah, wa i'rabu ma nafiyah. Nah, nafi, ya kan, berarti tiada maksudnya. Nah, jaa fi'il madin, na maf'ul bih, mabni ala sukun, fi mahal nasab. Wa min harfu jar, zaid tambahan aja. Wa basyir fa'il, fa'il jaa, maf'ul bidhammati muqaddar. Maf'ulnya dengan dhammah yang ditakdirkan ala akhir, akhirnya. Mana'a min zuhuriha isytighal mahal. Dan menegah daripada nampaknya isytighal mahal biharkati harfi jar, dengan harkat huruf jar baris bawah zaid pertambahan. Wa qauluhu ta'ala, wa qauluhu wallahu a'lam bissawab. Wa kafa billah ja ada, wa kafa billah. Billahnya tu nah. Wa kafa billah. Nah, banyak tu, jadi kada ya. Wa kafa billahi nasira. Lagi. Aman. Hah? Delapan. Apa? Delapan. Awaliyah tu nggak? Sudah. Taqriruhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumidin amin. Wa taqriru wa an yuqal, dikatakan utliqatil khamra, dimutlakan, aku dipakaikan kalimah khamar, dipakaikan tu artinya utliqat lah, dipakaikan aja, bagus. Di muka kalimah khamar. Alladzi khamar tu huwa ma sesuatu tu yu'awwalu yang ditakwil ya kita alaih artinya al inab. Al anab, inab lah, inab, inab itu anggur. Wa uridu bihi, maka yang dimaksud dengan khamar itu al inabnya. anggur. Alladzi su'aw lah ditakwil ya. Su'aw. Sayu'aw ya. Sayu'awwil. Awwala yu'awwilu, sayu'awwil. Tuh lah, aku maka sayu'awwil. Majaz mursal jua nya lagi. Apa tuh? Syai' kah? Wa iradu ma yu'awwil ilaihi, wallahu a'lam, sudah juga. Wa afwa minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina al-amin wa ala ali sayyidina Muhammad, wa anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah kulli hal wa na'udzu bika min hal. Allahumma astur uyuba mu'allimina wa tadabbur kata ulama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa adzabannar. Wa sallallahu wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minna wa minkum.